Pernah nggak sih kamu mikir, kenapa kucing tuh suka natap tembok kosong kayak lagi komunikasi sama markas pusat? Atau pas kamu manggil, dia pura-pura nggak dengar. Tapi suara bungkus snack dari 3 kilometer langsung bikin dia sprint. Tidur bisa 18 jam sehari. Sisanya, duduk di tempat tinggi sambil menatap kita seperti manusia. Makhluk lemah. Belum lagi saat jam 3 pagi, mereka tiba-tiba lari muter rumah. Kayak ada misi rahasia yang harus diselesaikan. Dan coba deh, lihat mata mereka. Kadang bersinar di gelap, kadang kayak ngelihat ke dimensi lain. Jadi, kucing itu hewan biasa? Atau agen intergalaksi penyamar yang ngaku-ngaku imut? Komentar dong!